Selebrashon di Dia di Boneiru a kuminsá mainta trempan na Playa ku un desfile di gruponan uniformá. E selebrashon a tuma lugá na Parke Wilhelmina ku te na delaster momento a keda limpiá i drechá pa risibí tur e mandatarionan i otro ku a bin selebrá Dia di Boneiru. Un ratu pasá nos Koro Nashonal a presentá na manera elokuente dos di e kantikanan ku mas mi ta gusta di Boneiru. Na promé lugá e himno di Boneiru i na di dos lugá e kantika Boneiru. Ámbos komposishon ta pone énfasis riba e virtutnan ku tantu a i ta karakterisá e pueblo di Boneiru. Meskos ku e dos kantikanan aki, mi tambe kier a toka awe mainta ku nos ta onra nos isla, E virtutnan di nos pueblo. Nos himno di Boneiru ta bisa ku nos kondukta ta tur parti gabá. Tambe nos himno ta yama nos un pueblo sano, humilde i semper kontentu. Pues nos himno no ta laga lugá na duda, e boneriano ta un shon di hende. E otro kantika, esta Boneiru, tambe ta un kantika speshal. E ta e tipo di kantika ku bo ta kanta ku un entrega total. Ya pa su melodia so kaba lo bo stima e lugá tokante kua e ta kanta. Pero, ademas di su presioso melodia, e mensahe di e kantika Boneiru ta inmensamente profundo. Kuminsando ku e palabra honrades, ku ta probablemente e virtut mas halto entre tur virtut ku ta eksistí. Ta honrades ta hasi e e boneriano un shon di hende. Si un persona tin honrades, e ta un persona ku ta aktua konforme ku normanan moral. E ta un persona rekto, sinsero i husto. Un persona digno, sereno, noble, gentil. Pero e kantika Boneiru no ta solamente menshoná honrades komo un virtut di e boneriano komo individuo. E ta bai muchu mas leu ku esei. E ta bisa ku honrades ta e kuna di Boneiru. Esaki ta nifiká ku Boneiru a nase den honrades, a lanta den honrades, a krese ku honrades i a wòrdu nutrí ku honrades. Nos tur sa ku nos kuna ta influensiá nos pa bida largu. Nos tur sa tambe, sinembargo, ku nos mester kuida e kuna di honrades. Pasobra ta solamente kuidando e kuna di honrades, nos lo por mantené Boneiru komo e paraiso pa hende di pas i bon boluntat, manera e kantika Boneiru ta bisa. Blanku, blou i pretu, tera i solo i su suave bientu, esei ta nos bandera, bandera di Boneiru. Asina e ta keda, wayaba i kontentu, asina e ta keda, wayaba i kontentu. Pa laga nos sigui rinda honor i tributo na nos antepasadonan, mirando ku e aña lo tabata aña di 150 aña di abolishon di sklabitut, i nunka lubidá nos historia, pero laga nos mira padilanti, mira riba nos futuro i keda konservá semper nos identidat kultural i fiha nos bista fiho riba un mihó futuro huntu ku nos rumannan i den Reino Hulandes. Konsiente di nos diversidat i kisas diferensianan di opinion den nos nashon, pero trahando konhuntamente den union ta e úniko manera ku nos por hiba Boneiru na prosperidat, kaminda nos por biba den harmonia i hiba un kalidat di bida haltu pa nos futuro generashonnan. Boneiru ke habri su desaroyo ku fe i konfiansa. Komo un famia, komo un pueblo konsiente i persistente konstruyendo su propio futuro. Boneiru ke habri su kurason pa mundu. Boneiru i Bestuurscollege ta habri su bentananan di maneho pa pueblo. Den lus di Dia di Boneiru nos komo pueblo di Boneiru, komo un famia i su siudadanonan mester tuma e reto na habri nos kurason, kambia nos mentalidat i drecha nos komportashon sosial, síviko pa traha na desaroyonan importante pa futuro di nos pueblo.